At first, I appreciate Enrico Fongaro for having invited me to this workshop. I had wished to attend directly at this workshop, but I couldn't go to Nagoya because I had too much things to do. But in online, I have enjoyed much all discussions of yesterday and today, although I have not dared to pose questions. It is a little difficult to pose questions in just correct moment of the discussions. But as I said, I have enjoyed much the discussions, and I have many. Originally, I have many comments and questions, but there is no time to express these comments. Now, my title is Philosophy as Autobiography, an attempt of echo to Keiji Nishitani's the Zen standpoint, or the standpoint of Zen. To this word echo, I would like to add one word. Perhaps I am the last generation which could have opportunity to meet personally, directly, Martin Heidegger and Keiji Nishitani. And echo, for me, is also was also an existential opportunity, and that I would like to describe also in my paper. Now, introduction. There are many angles from which one could discuss Keiji Nishitani, the Zen standpoint, or the standpoint of Zen. But what I will attempt here is not to add another angle. Rather, it is an attempt to make an echo to this work. When one hears a mountain echo in a mountain area, the first voice is that of the climber. But in the case of this paper, the voice comes from the valley of Nishitani itself. The echo to it is my voice, and therefore it is a separate voice that bears no resemblance to the original voice. However, since it contains a repetition and understanding of the original voice, it may be of some significance to present it to be heard in this workshop. Now I begin to read the Japanese version, because when I read the English version, it will take a little more time because of my awkward pronunciation of English. But I hope that colleagues who will prefer English version can read my paper, which must be delivered now. So I read the Japanese version. The first chapter, 自己、オートとアウト in Greek。私の最初のエコーは以下のテーゼとなる。哲学することは本質的に自己を語ることであり、自己理解の表現であり、その限りで自助伝であると。一般にもそうであるが、特に西谷の禅の立場は、自己を主題とし、自らの哲学における哲学以前と哲学以後の自己経験を語るものであるから、優れた意味における哲学的自助伝である。哲学が根本で自己を語る性質を持つことは西谷に限ったことではない。哲学の歴史が始まった頃、ソクラテスはデルフィ神殿に伝わる格言グノーティサウトンを自分自身の課題としていた。誰においても自らの自己は自分にとって最も自明なはずだが、しかもそれは自分にとっての問いとなる。そして全ての哲学的テーマがそうであるように、ここにもアポリアと驚きがある。すなわち、
自明で確かと思われていたことが、それについて改めて問うた瞬間に確かでなくなり、最も疑わしいもの、最も問いに値するもの、das Fragwürdigste に変ずるということである。自己はしばしば自我、あるいは主体と同一視される。そしてこの自我や主体は、デカルト以降の近代哲学における主題となっていた。よく知られているように、デカルトは生殺第2部で、死するもの、レス・コギタンスとしての主体を主題化した。自分が全てを疑っても、疑っている事実は疑えない。自分は死する何もかである。それは最も確実なことであり、哲学の第一原理となる。ただし、その最も確実であるはずの自我、エゴは、自分が死する限りは自分が存在すると分かっても、その自分がどこから来たのかは知らないということにデカルトは気づく。私はどこから来た存在なのか。年ペアクオエッセン。このアクオどこからへの最終の問いは、デカルトにおいては神、デウスだった。その考えの展開は、ライプニッツのモナード、あるいはカントの超越論的統括、フィヒティやシェリングの絶対的自我、ヘーゲルの絶対精神、フッサールの超越論的自我等々として飛躍と展開を伴って継続した。一見してそういった形状学的な問いを遮断したかに見える分析哲学の言語論的展開も、言語を発する主体の問題が影のように随伴していた。欧米の近代哲学は主観性という地平で自己理解を展開する試みだった。京都学派の哲学は、特に西田幾多郎と西谷啓治において、自己の究明というモチーフが根本に据えられていた。西谷のエッセイ、我が師西田幾多郎先生を語るでは、これらの西田エッセイに、対して、クォート、引用ですね。私はそれまで読んだどのエッセイに対しても、またこれまで出会ったどの人物に対しても、より親密な感情を抱いた。それはあたかも私自身の魂の奥底から生まれたかのようであったと。ここに西田のエッセイに対する西谷のエコーが、つまり親密な感情が吐露されている。しかしそれがエコーである限り、二人の思想家の間には違いも存在する。例えば西田の思索は、既存の哲学のボキャブラリーでは語れない経験を含んでいたから、しばしば独自の概念形成を必要とし、強力な思辨、スペクレーションの性格を持っていた。そして若い時に熱心に取り組んだ禅の経験も、生の形で表出されることはなく、どこまでも哲学的思辨として完骨脱退されていた。それに対して西谷はその禅の立場で禅を直接的に語る。西田への西谷のエコーは、西田が西谷自身よりも西谷に近いという関係と同時に、両者が別々の人であることの表現でもあったと。The second chapter、第2章、オートバイオグラフィーのバイオのところですね。生、ギリシャ語で言えばとビオスですね。西谷の禅の立場を念頭において、第2のテーゼはこうである。哲学は本質的に自己の生の自己叙述であると。このテーゼも新しいものではない。ギリシャ哲学の代表的標語でもあるよく生きるは、すでにその最初の例でもあった。良い生き方は、現世における権力、富、名声の獲得によって最終的に達成されるのか、それとも
魂がイデア世界を知ってそこへ立ち戻る状態であるのかが、ソクラテスとソフィストとの間の哲学的論点となった。ここでも主観を没したところで現れる自己と主観としての自我との違いが立ち現れる。私の自我はこう言うであろう。私は私自身の主権者であり、自分の在り方は自分で決定するものである。外界を認識し、他者に対する責任の主体でもあると。しかし自らの主権者であるこの主体的自我も、その主観的意識の内部で次のことに気づく時がある。すなわち私は私の決断で生まれてきたわけではない。私は私の主権の根拠を所有していない。世界は私の他者たちによって形成されている。私は世界の自己限定の一焦点であっても、世界の中心ではない。うんぬんと。もし私がこのことに気づくとき、私の自我の確実性は揺らぎ始めるだろう。そのことに気づくとき、そして理性的存在者である自分が自分を基礎づける根拠を自分の中に所有していないということを知るとき、理性の不安が頭をもたげるであろう。太古からのすべての生き物の進化系統の中で、また自然界の生態学的背景の中で、個々の生き物は生物世界の生命連鎖の中にある。どの生物も自分自身から生まれたものはなく、個々の生き物の死はライプニッツが壮年期の論考Principe de la nature et de la grâce fondée en raison 自然と恩寵の原理、理性に基づくの中で語る説明を借りるなら、死は生命の停止ではなく、むしろ有機体の構成要素の変性であり、それらは常に別の生命へと姿を変える。生物学的世界において容易に見ることができる有機的全体に対する個々の生物の関係は、個のうちに全体を映すという関係として、数学的には無限集合の構造を成している。ただし、集合論では、それぞれの個物のどれもが全体を映すという点で同じあり方となるから、唯一性は表現できない。他の個体とどこまでも断絶した唯一性は、西田においても西谷においても、自己という語に集約されている。その自己の性の叙述は、根本では自叙伝である。自叙伝は西田と西谷の両者においても完結していない。叙述される性は有限であり、それが投げ込まれている歴史世界は非完結的である。歴史世界は変化、進展しゆく世界であり、そこに投げ込まれた性も同様である。その性が自らの在り方を自覚的に叙述するという出来事も、その変化進展の現段階をくぐる。自我性を刻印する本能の初段階、意識の初段階、理性の初段階、そして性がそこへと投げ込まれた世界の歴史的初段階等々をくぐることは不可欠である。それは生物的生命の形態から歴史的生命の形態へと移行することでもある。京都学派の無の哲学にとり、この歴史の把握はないし歴史哲学は大きな課題でもあった。なぜなら普通に考えれば、歴史は存在するものの世界であって無の世界に関するものではないからである。無の理解と歴史思想とは20世紀になると西洋哲学においても問題となっていた。
例えばマックス・シェーラーは哲学の出発点を絶対無と捉え、同時にアジアの膨張への推進力によってヨーロッパの地位が疑問視されている事態を見ていた。だから彼は第一次世界大戦をこうした東西の対立の和解として捉えようとしていた。ハイデガーのザイオンサイトとそれに続く施策で提示された無もやがてザインの歴史、ザインスゲシヒテという思想の中へ吸収されていった。西田や西谷において無は自己とほぼ統治される語である。それは主体なき主体のことである。その無は歴史的世界の原理として考え出された。しかし、それが実際の歴史世界の展開を裏付ける歴史哲学となり得たかは、西田においても西谷においても未決定にとどまっているように思われる。西谷は禅の立場では歴史を語らない。彼の最重要のと思われる宗教とは何かでも、最終章の空と歴史はいわば歴史を捉える着手点としての空を、この章に先立つ空と時間という問題地平の延長上にとどまって、正面からこの空を正面から歴史を論ずるに至らない。英語バージョンでは However, no actual development was made in the Kyoto School of Philosophy's development from the fundamental character of the philosophy of religion, from emptiness and time, which proceeds to of course, the perspective of karma presented in the chapter is one that has never been touched. Karma, that is a misprint. Karma should be replaced with history. The perspective of history presented in this chapter is one that has never been touched upon in any philosophy. So, so the topic or the theme, history, in connection with the emptiness, remained untouched. もちろんそこで提示される業、カルマの視座は、かつてどの歴史的哲学でも触れられたことがないものであり、おそらくそこからかつてない歴史哲学の思考が予期される視座である。これは実は私がこのところずっと考えているテーマでもありまして、まだ展開するに至ってませんが、西谷の宗教とは何かで、歴史の空と歴史の章で提出される業が私にとって大きなヒントになっているわけであります。で、おそらくそこからかつてない歴史哲学の思考が予期される視座である。しかし、実際の展開はなされなかった。京都学派の哲学において、そもそもの宗教哲学的な根本性格から歴史哲学の方向への展開は、時代状況が太平洋戦争へと向かう時期と重なったが、太平洋戦争の敗戦という出来事の後は、再び元の宗教哲学の方向にとどまり、歴史哲学の方向は止まった。3番目のパラグラフ。叙述、自叙伝の序、オートグラフィーのグラフィーとタグラフィー、ナラティブに移ります。ここで改めて禅の哲学が問いとなる。この問いもまたアポリアを含んでいます。なぜなら禅の外から禅の立場は何かと批評的ないし客観的に考察しようとするなら、自己の問いを核心とする禅の核心を最初から外した仕方で禅の立場を問題にすることになるからである。
しかし、だからといって孤児究明を創造での行を通して究明する道だけに限定するなら、その方向は哲学以前ないし哲学以後の視座と関わりを持たない。そこでは哲学の視座そのものが拒絶されている。しかし、これが私の本来核心部分の考えでありますけれども、このあれかこれかは不毛であり、事柄に適してもいないように思われる。禅の立場を問題にするにあたっては、むしろ本校でいうエコーが新たな意味を帯びて浮上するであろう。エコーは呼応である。英語ではレゾナンス、レゾナンス、ドイツ語だったらエントシュプレフングになるかなと思います。A が B を理解するということは、A が B に呼応することであり、その前提条件は B が A の呼応を引き出すだけの力、あるいは内実を持つということである。伝統的に禅は宗教のみならず種々の芸道アートウェイや文学の領域でさまざまなエコーを着起させてきた。今、禅の立場は歴史という問題領域で問うときも同様である。差し当たっては歴史についての西谷のグラフィー、言説がどのようなエコーを引き出すかである。西谷は禅の立場の中で現代文明と禅というチャプターを立てて現代のニヒリズムに触れた。ニヒリズムの考察は西谷においてはあらゆる時代の人間の根底に向けられた。現代のニヒリズムにおいて問いはいわば振り出しに戻った。もともと初めから問いであった人間が初めの姿に戻って現れたのである。その初めはあらゆる歴史の初めである。しかし歴史の初めに帰った問いのうちには世界や万物や人間の出てくる元への問い、いわゆる父母未生以前の本源への問いも含まれており、それに対する答えも改めて新しく求められているのである。ここまでが引用ですが、ただ、西谷はその初めないし根底を歴史世界の現場のただ中で展開するとこまではいかなかった。ないしはそこから現実の歴史を構成するとこまではいかなかった。そのための着手点としての空ないし業を提示するにとどまった。西田喜太郎の業をも用いるなら、業とは作られたものから作るものへ、作るものから作られたものへと限りなく続く輪廻である。その業が同時に空じられるというところは、般若心経で言えば色即是空は西谷において深く洞察された。ただいかにしてその空が業として立ち現れるかは、空即是識は課題にとどまった。これは仏教全体について大体の傾向として言えることだと思います。作られたものから作るものへ、そして別の作られたものへという現代技術の連鎖の縛りを業として捉えることは西谷において課題のままだった。彼の時代には現代技術の世界大の業の網はまだ今日ほど緊迫していなかった。西谷の時代には知られなかった業の一つを本日のワークショップのコンテクストで挙げておこう。私が提出した原稿の英文バージョンは実は DeepL という AI で作られた、AI で作られました。大体のところは DeepL で作りました。人間が作った AI で人間が作られる。それは便利であり自由の拡大であるが、同時に
AI への依存の増大でもある。それは現代世界の人間の業と見ることができる。試験では、禅の立場は、この業の縛りの中でもなお自由であり得るような場所を基本的に開き得るものを増している。西谷の警告の声へのエコーとして、無門観第16の公案を挙げておこう。世界陰謀にこうこしたり、何によってか小生理に向かって七条を必す。世界はこんなに広く、かつ大きい。合図の鐘が鳴ったと言って、なぜ七条の袈裟をつけてのこのこ出ていかねばならぬのか。これは平田成功老師の、現代語訳です。騒動で合図の鐘が鳴る。それは規則である。法則の世界である。その法則にのっとって技術が発展し、作られたものが作るものとなって歴史世界を造形していく。合図の鐘は逸脱を許さない。しかし修行僧たちは今朝を着て出勤する。現代技術の業の世界でいかにしてそれができるのかが禅の立場から出てくる問いだと言える。この問いを西谷へのエコーとして提出することで、とりあえずの私の発表を終わりたい。Thank you very much for your attention. Thank you very much. Okay, we have time for discussion. Thank you very much. Good to see you again, old friend. Jim Heisig here. ハイズクさん。はい。Because everyone understands English and you as well, perhaps we save the translation. I will speak in English if that's okay. Please. Yes. Okay. I want to take up your question at the end. Mm. And you talk about this little oasis of freedom in the middle of AI. Mm. And I think that all revolutions begin from chinks in the armor of the status quo, from weak points or holes in the foundation. And the point is not that there is an oasis of freedom there, but what's done with that freedom. You can say, I enjoy it as best I can, or enjoy the little that I have left, or you can break through and build something new and resist the constraints. So too with the kasaya and the bell. And one of the examples that came up earlier is that resignation to Zen habits break down the resignation like the bell and the kasaya. This period, this resignation, this akirame to convention, this breaks down when these same conventions are forced on other cultures to which Zen has spread. So you may find it as just a minor inconvenience in the world, or you may find a little hole in the AI, but these are the very places from which revolutions start, not where they end. Now, that's my comment. Thank you very much. That is a question, not a question, but a comment, so far as I understand you. And regarding the freedom, that is, of course, a fundamental question also in the standpoint of Zen. And the koan question, which I have quoted at the end of my paper, is practiced in Zen temple, but not in a way in which I have set it in question. And I'm not sure if my further comment could be regarded as an answer to your comment,
But I would like to say that the standpoint of Zen, as Nishitani proposes, is not yet an answer, but it not yet the answer to the question of freedom in the age of AI and AI as a technique of karma. And the big question will be if just this karma and not only something negative, but also something positive means. Because we all know that without modern technology, no country, no society, no individual everyday life can be done. So, but at the same time, I would like to add that the problem of freedom is, as it were, renewed is a question which is to be is posed, asked in a new constellation, modern constellation. So I think so. And so far in this context, I would like to understand your comment. ŌHASHI Sensei, this is John Maraldo. Ah, Good to see you. So fine. my question, first of all, is directed directly to Jim Heisig, but I would like to hear your answer too. And that is, Heisig spoke of revolution and the seeds of revolution. And I don't remember your speaking of revolution, and certainly I don't remember Nishitani speaking of revolution. As if, and when you raise the question of the karma of modern technology, and then the question from Heisig's perspective arises: does understanding or release from the karma of modern technology require a revolution? Now, it seems to me that we already revolutionize the whole notion of karma by introducing the concept of revolution. Karma just goes on and on and on, or we break out of it in a sense that is not called revolutionary, or perhaps even, I don't know, transformative. But revolution seems like a kind of foreign concept to apply to Nishitani's and Nishida's perspective. So does it have a place? Is there a necessity for a revolution in understanding the karma of modern technology, and not only modern technology, but the the ecological problem, the problem of the Earth's, the health of the Earth, that I heard you also are now very interested in your work in the Amazon. Thank you very much. At first, regarding the concept of revolution, I have also engaged myself with this concept. The European concept and East Asian or Chinese concept of revolution are quite different from each other. The original meaning of the revolution in European world comes from the revolution in the sense of revolutio, what they say, Kaiten in German, Drehung. Overturning. Overturning, yes, thank you. Overturning of the celestial world, according to
Copernicus. Before Copernicus has said that not the Earth rounds around, not that that not the sun is going around around the Earth, but on the contrary, the Earth goes around the sun. And that was the revolution in this revolutio, in German to say Himmelskörper, celestial world. And the Chinese word concept of a revolution has quite a different meaning, namely, kakumei. Kaku is becoming new, becoming anew. Mei is order. The order of the heaven is changed, so which says that the emperor which rules the world should be changed and replaced by another new emperor. But I suppose that the concept of revolution, according to Heijik Sensei and Maraldo Sensei, perhaps have nothing to do with these etymological meaning of this word revolution. I will like to understand this word, the total change of the worldview or life view regarding the ecological and problematic situations. And Heijik Sensei and Maraldo Sensei have right, I think, that the release from karma requires a kind of revolution in Lebensansicht, life view, Lebensansicht, Jinseikan. And just this revolution has happened in the history also of religion, above all in the area of religion, I think. And our question is, if the total change or the revolution, in quotation mark, can happen, or how it can happen in front of the problem of modern technique. And I have some ideas which I have published till now, although the ideas which I have had are not yet sufficient. But I think, for example, that the monks or priestess who dresses the kesa, the clothes, when the Aizu no Kane, what was the English word? Sorry. The bell sign. Bell. The bell sounds, when the bell sounds. And it is rigorous life in the Zen cloister, but still the monks feel to be quite free. And just this attitude or the way of living was once named by Martin Heidegger with the word Gelassenheit. I don't know the English word for Gelassenheit. How do you translate it? Well, releasement is one translation, but I would say serenity too. It means Serenity. Letting go. Letting go. Letting go. Yes, this let or in German, lassen,
that is perhaps a secret word. And in Zazen practice, we, those who practice Zazen, try to gain the Gelassenheit also in the midst of quite a hasty this situation. And so when we reach this Gelassenheit, perhaps it will be already a kind of kakumei revolution in the sense of the total change. And the total change, as it were, remains the same since ancient time, but in modern age, we should consider and try to acquire kind of total change, which could be also a kind of echo to the world of modern technology. That is my idea, which I should, of course, develop. Maybe I can clarify something. Yeah, please. You talked about resignation, letting go before the traditions of putting on your casa when the bell rings and going to meditation. And that even though this is a burden, it's a custom and you can let go and live inside of it. And that's fine. But you seem to compare that with, we're in the world of AI translations, but somehow even in that world, I can find a place to meditate, to be concerned with the self. That's my problem. You should rather think about what happens when those bells in those casa are brought to Sao Paulo, Brazil. And the Zen people practicing there are forced to go through the same thing. And they're not letting go, they're giving up to a foreign culture. So too, there are places of escape in the modern world where we go to survive in the corner that we've been painted in. So I can go, for example, to the countryside to get some quiet and some fresh food and fresh vegetables, which I can't get in the city. But I can also go there to search an alternate form of life. So the revolution that I was talking about, whether it's in the practice of Zen in other cultures or whether it's in food and living qualities, has to do with supporting alternative technologies. And simply to have alternative technologies as tourist sites where we can spend a short time to get away and then get back to the real world, that's what's wrong. So I think people putting up with strange Zen practices in foreign countries is very different from acceding to it when you're living in Japan. So too, I think it's very different to go to live in the country and to grow your own vegetables than to escape there from time to time, enjoy it, and then get back to your real life. So that's the revolution, the turnabout I'm talking about. Nishitani himself talks about conversion, tenkan, as a turnabout, a revolution. It's actually the same sense, a transformation of perspective, a way of looking at these little holes as a possibility of a different world, not as a place for escape. And as I said, all revolutions begin from the weak points in the foundations, the chinks in the armor. Oh, thank you very much for your additional comments. I agree with you. I would like to add only some experiences which I have had. It is already 2 years ago, as I have spent 3 days in the midst of the jungle in Amazonas, and I was allowed to spend 3 days
in the village of the inhabitants, and where the quite primitive life is kept. And once I have found that the leader, only the leader could have smartphone, and he could have informations from the outer world. And that was very interesting. And so that I have, of course, at first thought that coexistence of the various original lifestyle, also in the countryside, also in Amazonas, perhaps also in Africa, the coexistence of the original lifestyle with the modern technology should somehow be possible. Now, of course, big question is, or honest question is, if and how far these coexistence can remain peaceful, or sometimes if it leads to a destruction of the lifestyle, and if a kind of conversion, also a style of conversion or revolution of the world view or life view will be different from one place to another place, from one cultural world to another cultural world. Still, on the one hand, we could say that this problem is originally not quite new. In every epoch in the history, we can find such a change in which something old is kept or distracted, so that new world in peaceful or in miserable way comes. And this problem is, so far as I see, is to be repeated also in Japan, but also in Brasilia or in Amazonas. But that is perhaps our common in German, Aufgabe. The German word Aufgabe, so far as I see, cannot be good translated into English. English word will be problem. But in German to say, it is our Aufgabe, something which is given to us as a problem which should be overcome. 大橋先生、有坂です。はい。こんにちは。とっても面白いお話だったんですけれども、はい。はじめちょっと日本語で質問するのをチャレンジしますね。そして英語にすると。はい、お願いします。この自己の立場っていうのと、歴史の世界っていうのと、ムッと、あとこのグラフィーですね。それをどう表現するかっていう問題なんですけれども、自己の立場っていうのを言うときに2通りその言い方があると思うんですけど、まずは自分がここにいて、自分がこうエコーを出して、このエコーが返ってくるっていう、第一人称的にここにいる自分の立場ですよね。もう一つは、そういう自分を見てる立場っていうんですか、第三者的な哲学者の立場から自己を見て、歴史の世界を見て、物の世界があって、それらの関係をこう書く立場ですよね。そして私たちは哲学者だから、いつもその自分の自己の立場っていうのと、哲学者になって自己とか歴史を書く立場っていうのをこう絶えずこう動いていると思うんですよ。そうして
哲学者の立場、各哲学者の立場から見ると、こういういろんなこうアポリアとか、それがどういう関係なんだろうとか、このカルマはどこから出るんだろうって質問が出ると思うんですけれども、その哲学者っていうのを忘れて、私は一人の自己であって、ここにいて、今歴史の世界にいるって私の立場から見た場合に、もうすでに私はこれカルマを表現してるんじゃないかと思うんですけど、例えば大橋先生が AI を使うっていうことも、それはカルマの表現であって、この歴史の世界の表現の一部であって、それが今永遠の今としてこうあるって思うんですよ。でそれをふっと自分が哲学者になって描写してしまうと、これはどんな問題なんだろう、大変なことになってしまったって、それは西谷も言ってないし西田も言ってないって、こう哲学者はこうそれを問題としてしまうと思うんですけど、でも実は私の在り方ってこう思うと、もうそれはその時点で描写しなくても表現してると思うんですけれど、いかがでしょう。ちょっと英語でいいですか。Yeah, my problem has to do with this perspectives. Yeah, I am here as a first person. There's a difference between I am here as a first person and I am a philosopher who is describing the I in the historical world. So that's a third person perspective which tries to describe the I and the historical world and nothingness and karma, these concepts, yeah? But that's a very different I as I am here as an eternal presence, yeah? And from this first person, like I am here, I am already the expression of the karma itself. I am a moment in history. I embody this. And I could reflect and describe this, right? But the problem is at the description level, but not at the existential level of the I am. So I think what Nishitani or Nishida for that matter, what they want to say is this I position. Yeah, I am already the karma. I am already the history. I mean, in this eternal present, the here now as the I. The problem is the moment that becomes a description in your the graphy problem, yeah, the descriptive problem, that's where the aporia and that's where the difficulties arise, because we don't know how to put these things together. And it is an aporia, I think, a descriptive aporia, but it's not an existential one. So, I don't know if you get the, yeah? You get the question? Okay. So I just wanted to see what you thought of this. I don't know if you, わかりました?私、何が言いたいか。多分分かったと思いますが、私の答えを英訳していただくと一番いいですね。If you could translate my answer or my comment into English, it will be, I will be very happy. すなわち、まずですね、私がグラフェ書くというところを describe という英語で言いましたが、そしてそれもエコーだというふうに言いましたが、私の考えているエコーというのは、私が何かを書くという行為よりちょっと広い意味です。山彦を聞くというときはまだ言葉じゃないですね。そうじゃなくて聞こえる、聞くということですね。それから誰かにエコーを感じる。例えば私が西谷啓二先生と晩年いろいろお話しすることができましたし、ハイデガーの時もそうでしたけれども、見る、出会うということ自体がもうエコーの現場です。で、そこでは私がというエレメントはあんまりないんですよね。そうじゃなくて、私がその場に引き込まれるというような感じですね。で、それがハイデガーとか西谷
と出会っている場でなくて、例えば AI を使っている現場であると、同じくそこでのエコーも随分違ってくるわけです。で、そういうふうなエコーのいわば実行表現、ゼルプスタウスドルックというようなことが、私の言う自叙伝アウトビオグラフィーの、私が客観的に何かを書くんじゃなくて、アウト、自己、私がっていう、セルフは私じゃありませんので、いわば私を通して私の自己が自己表現するというような出来事を考える、まあ私はそういうふうに感じるわけですが、それが自分と相手との間のエコーとして生じてくると。そのエコーという概念はもう少しいろんな言葉で広げたこともありますけれども、まあとりあえず今エコーという言葉で言えば、そのエコーの場はまさしくカルマの現場でもあるわ。AI を使っているという時のその現場に私が投げ込まれているわけですから、さあ問題はそこで、じゃあ AI を使って便利になると同時に AI に依存するという業の典型的な場面が出てくるわけですね。まあそこで改めてそういう時に禅の立場は何を意味しうるかというふうにまあ考えた次第です。Could you please translate my answer or comment into English? ちょっと難しい。大橋先生がおっしゃってるのは、そうか、日本語これが。Well, Professor Ohashi was trying to say the I perspective in which I received the echo, it is already the place, yeah? And in any encounter with Professor Nishitani or Nishida Sensei. So it's not the descriptor, like I was saying, the philosopher, but the place of the I. So it's the what he mentioned as the graphy part. What was the? It's actually the description. It's not a third person like description, but it's just simply the fact of receiving the echo. Yeah. So it is not an objective or the descriptive level, but it's actually the experience itself of receiving the echo and me sort of expanding in that situation. So there's actually not this problem that I posed, because you never left the standpoint of the I. Yeah. じゃないですか。そんな感じですよね。So, thank you very much. Yes. そうそう、AI からのエコーはまた違うエコーだし、でそれに対して自分は違うふうに、なんていうんですか、こう表現が出るしっていう、そういう意味での、ディスクリプションですよね。外側からじゃなくのディスクリプションじゃなくて、自分からのエクスプレッションっていうんですか。そう。自己から、自己からのアウストルックでしょ。アウストルック。ゼルプスアウストルックってね。ゼルプスアウストルックね。はい。はい。So I see that there are no other questions. So Professor Hashi, thank you very much for your talk. And I think we are in time so to close this workshop on Nishitani. But at the end, I would ask Professor Maraldo, who was the first
and also the person who translated Zen no Tachiba in English as first. If you have final remarks. Final remarks sounds very dangerous. So much has been opened up to me in this wonderful 2 days. Very energizing, especially for an old guy like me. And it's just wonderful occasion. And one of the great advantages of living in an age of high technology is the ability to listen to ŌHASHI Sensei, who's in Kyoto, and yet his presence, direct presence is felt here. And likewise with the other members of the conference who spoke by remote from far away places in the middle of the night where it's daytime here. So this is an aspect of contemporary technology that I think is great is much to our benefit. So I feel, as I'm sure all of you do, very grateful for this particular workshop. And I know that you have organized many others, and we owe Enrico Ungaro a lot of gratitude, I think. So with that, I'll close. To all the participants, without you, it's not possible to organize nothing. So I'm really muyo no yo position, or mui noi. So I can announce the next Nishitani workshop. It will be next year, 2025, in May, after the Golden Week. Steve, if I'm right, is the 7th and 8th May, Friday and Saturday. And the topic will be Nishitani reading Schelling. So next year is a Schelling anniversary, and we thought to organize. And I talked with Sova today. Was I wrong? Okay, May 9th and 10th. 9, 10, May 9 and 10th. During the lunch, I could speak with Sova, who will prepare an English translation of an anthology of texts of Nishitani about Schelling, so we can organize and announce the next workshop for next year about this topic. You all are invited, of course, to participate. So thank you very much, and we can finish here, I think. Thank you to you all. ありがとうございました。お疲れ様でした。